HK Marak, hi, good evening, madam. Hai, rimchaksoa. HK Marak nang·koba. Gusu ba·engade. Mirangde cha·e re·bajokma, HK Marak. Mande dongja, da·osa on ka·a angaba. Hai, comments ka·bo hai. Like ka·bo, comments ka·bo. Sawarang re·baechim. Cha·jokba madam, natenga, o. Charge ka·bo. Charge ka·bo. Charge ka·e nibo. Tibatson Mix TV, hai abi, angaba like baksa re·bajokde, natenga, mitela, Tibatson Mix TV, nang·ni re·baanina. Rong Mix TV. Uni ja·mande samingsa tusinok ba, madamji, ine dake. Jimingba tusigenba. Saksan tusigenok ai. Saksan tusina kenangema. Dumi TV channel, good evening, sister. Hai, rimchaksoa, Dumi TV channel nang·koba. Nang·ko blue dakatnani. Gital ong·genchim ong·ode, comments ka·e donangbone, Dumi TV channel. Chi re·ange dakchakskana man·a gita. Tibatson Mix TV, manderangan re·batokkujakon darang da·nangmo abi. Ue, da·osa angara on·engaba. Da·osa on·enga re·bagenba. Re·bagenba. Manderangde gimikchin ran ka·engaba. HK Marak, hai angkoba dakchakatpara madam natenga, ue dakchakatgenba. Angko dakchakskajokma na·ara, angko dakchake donangbo, node anga nang·ko dakchakatna man·gen. Sengko Sangma, hai gitalrang dongama, dongode, niatbo angkoba gualjaoba natenga. Gitalrang dongaigenba, sengaiboda, re·bagenba. Da·osa anga bon ka·aba. Saoba gitalrang donggenchim ong·ode seng·ku singmakoba dakchakatrimona hai ripengrang. Dom·e TV channel. Angade ru·ut kal·engjok nang·chidene, na·asa re·bakujakon abi nange. O, angade channel ge·sachi dakchakengachimde. Ra·ba nono? On·tisa on·dine. Mrong Mix TV mande bang·gijanikon galchangaia. Mande bang·gijanikon galchangaia madamba put, bu·arara, mae bu·raranankon angkode. Nang·ko galchangani? Ayo, da·ning, da·mo sengbo ai. Aiko poraikonane Mrong Mix TV sin·karioba saksan tuama. Sin·asaba sandibo dongjaode banikoba nikarok. Ayo baniko sandigen e. Da·mo sengbone. Balgres Sech Marak Vlog. Tibatson Mix TV comment check natengjok. Balgres Sech Marakde. Anga da·o niatgene. Da·mo anga iarangko maibatkunani sengbone. Undigi siksakna be manderang nikatengjokba nang·ko. Indaknamina, siksaka. Babu team like baksa abi natenga. De miteljok, nang·ni like baksa re·banina. Tengnang Marak Vlog TV. Hai angaba like baksa re·bajok natenga mitela. Tengnang Marak Mix TV. Mrong Mix TV. Tusi dilatchengbora bi·sakora ra·ba angchi ba·atchengna nate. Ia dingku bima. Mobile da·mo, mobile amenga Babu team hai abi. Me·a siklatboda abi. Me·a step batboda abi ninga. Monisa Sangma mi cha·jokma mai bijak cha·a. O, bijakde chingade dal·de sobokming alu, tomato, bhaji andegipina dal rita, na·kam chutni tariene. Bijak dongja. Ningso Marak like on·atenga mitela, nang·ni like baksa re·banina. Garo Duty TV channel indakja. Anga da·o mobile on·atgene nang·nane, anga iarangko manderang dakchakatkunane. Anga manderangko dakchakatkuno sengbo. Anga dakchakatkunani, dakchakatkuna. Net namjaimana, dakna nangaia. Mrong Mix TV bimasakon da·nang ade bipama nisa. Bimasa nibo, ue bima. Da·mo ia manderangko anga dakchakatenga sengbo. Babu team mi cha·jokma, ne ue cha·jokba. Monisa Sangma, tuaba abi natenga. Iu maiki ding·skaenga na·ara, angade sina·aro, na·ade ding·engana. Balgris CH Marak vlog. Hai, angaba phone ge·sachi re·anggenba support full angaba Lip Malik na·ara. O, de. De, de, de. Deni, deni, anga iuna kudi nikatengjok, denggu bimanatengjok manderang. Tom·tom ropabo. Na, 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 na. Dakja. Manderang. Mrong Mix TV. Hai, auna re·gnok nang·ni chiwari. Nikbakbachi Kumkum Official natenga. Grikchina CH Sangma. Hai, like baksa sokbajok natenga. Mitela Grikchina CH Sangma, nang·ni like baksa re·baanina. Simper CH Marak TV channel. Hai, angaba snigipa like baksa re·baaha de, mitelbejok nang·koba Babu Team, sijok nono. Maia sijok nono ninga. Grikchina CH Sangma. Hai, angkoba niatbora natenga. Dakjana, hai, dakja. Nidika chola ganbo sina. Balgres CH Marak vlog. Angaba gualjoba nang·ni phone ge·sachi re·anggenba Live Malik na·ara natenga. De, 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 niatgenba angane. Hai, angkoba niatbora natenga. Balgres CH Marak. Gital gitalkosa niatgenne angane. Anga mijan Grikchina CH Sangmachide re·angjokne. Ia ge·sachin re·angaba. Niatjokba. Balgres CH Marakko anga niatengane, da·one. Bibi, me biri betbet, me biri betbet sabonko ra·bone Kumkum. Aonakode bilcham gue an·chingde ding·aniko natenga. Babu Team, hai, angchiba re·babora abi natenga. Seng·ra B Marak. 9-gipa like baksani angkoba gitalrang dongode re·bachimbone natenga da·mo angaiko. 9-gipa like baksani angkoba gitalrang dongode re·bachimbone natenga. Seng·ra B Marakkoba anga niatgen i·chine. Kumkum omonsa angni sabon aote. Lux sabonsana bini aogipade. Grikchina CH Sangma, mitela nang·ni YT symbolna. Kumkum Momon Official, angade donchengna gimiknan walnamne natenga. Kumkum Momon Officialde re·angjokna. Walnam, bye bye. Kumkum Momon, Domi TV channelde mitela abi natenga. Hilseng Chisim, attamnam ripengrang natenga, Hilseng Chisim, Mrong Mix TV, indaken ara silengade, Lux sabonko awien nimingna. Fridis Marak, hai gitalrang, aya, Isala. Hai, gitalrangchi natenga. Cha·mongaiko maibakonane, natgenba gitalrang. Iya. Ra·e kataia bi·san mobile-koba. Badona chokchokchim. Kumkum Momin Official, oe, silenga. Bokaan lekka gital, Lux sabonchi, auian Mrong Mix TV natenga. Current-ba, current-ba, current-ba. Bon·angenga. Fancy Sangma, hai, atana sis natenga. Rohan Garo IT, hai abi, angaba like baksa re·baha natenga, mitela. Nang·ni like baksa re·baanina. Margaret CH Marak Vlog, hai, angaba gital comment check natenga. Message skoma skongkuja Margaret CH Marak Vlog na·ara, nang·ko niatjokchim ge·sachine. Ha? Hari, re·bo hari. Hai, Kumkum Momin Official, hai, angkoba niatbora, baju ramote niatchimbona hai. Kumkum Momin Official-koba, bi·sa su·pona me·ane. Banona sokjokchim. Rika Kilding, Rika Kilding channel, hai, like baksa. Sister natenga, mitelbejok Rika Kilding channel nang·koba. Angni chonbegipa LS-ona re·bae bako ra·eanina. Margaret CH Marak Vlog, angaba gualjaoba abi natenga. Comments ka·e donangbo, na·aba gitchakko gismate donangbo. Mrong Mix TV, angaba da·ode au pa·gen Kumkum Momin silenga. Silengako nang·ming apsanmo natenga. Angaba da·ode au pa·en Kumkum Momin silengako nang·ming apsan au pa·en mo natenga. Rohan Garo IT de angkoba gitalrang dongode comment check ka·china aganatbora natenga. Gitalrang dongode comment check ka·china aganatchimbonara. Fancy Sangma like on·atenga, mitela, Fancy Sangma, Margaret CH Marak Vlog, angaba gualjaoba abi, nang·koba natenga, de, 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 mitela. Chijringmi single, Chijringmi single. Sawa call ka·engju. Hello? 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 We, maina ka·engchim? Aiyo, bachiba, saniba bateko cha·na re·anga. We? Maina chim? Oh. Truman Sangma, hai ano, like ka·atjokne de mitela, ada Truman nang·koba. Henichun Skumix TV. Hai, 13-gipa like baksa re·bajok madam natenga, mitela, Henichun Skumix TV nang·koba. Oi, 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 nosto ong·gen ne, name maibabo. Kensi Sangma, hai, angchiba gitalrang dong, namnikpaode re·babo, natenga. Chola gane nibo, chola gane. Iako nangatna, iako. Sengbo. Banona sokjokchimsai. Ia hala ka·na gong·bea bi·sarang. Tibatson Mix TV, angkoba namnikgiparangde niatrim natenga. Britila Napak TV, hai re·bajok, like baksa natenga. Mitelbejok Britila Napak TV nang·koba. Na·a gital ong·genchim ong·ode, comment ka·emingna, gitchakgipako gisimate, angni video-ko nimingna donangbone. SK Marak, hai, angaba re·bajok natenga, dede mitela nang·ni re·baani namo. Truman Sangma, hai, attamnang ripengrang natenga. Balgres JH Marak Vlog, Britil Napak TV, angchiba re·angboda, support full natenga. Pensi Sangma, mitela nang·ni YT symbol-na. SRS Vlog video so, wow, natenga. Maya, wow. Mitela. SRS Vlog video so, hai, angode net namjaenga. Natenga, net namjaenga. Amrong Mix TV, attamnam nang·naba. Mosa Truman Sangma natenga. Truman Sangma mitela nang·ni YT symbol-na. Demna Nokrek Mix TV channel, hai natenga. Oi mem, leave on·a. Maia. Baita nangasai aganatchengboda natenga. Leave on·ara 100 gapjokode man·aide. 150, 160 dakjokon man·aide. SRS Vlog video so, hai, angkoba dakchakrimbora, dakchakrimbora natenga. Nara baita gapjok. SRS Vlog video so, hai, angkoba dakchakrimbora natenga. TV Mar Sangma, hai natenga. Jiunti Sangma, 5 like on·jokna de mitelbejok. Jiunti Sangma, hai, goodbye natenga de, bye bye, goodbye. Comments-ba bon·changangengjokne. Truman Sangma attamnam, Amrong Mix TV nang·naba natenga, Jiunti Sangma am natenga, Momin Mix Vlog attamnam Miss, like baksa re·bajok da·osa natenga, mitela Momin Mix TV nang·koba. Babu Gaming Boy, hai natenga, hai rimchaksoa, Babu Gaming Boy nang·koba. Pilar Mix TV, good evening, anu natenga, hai ada nang·koba rimchaksoa. Apsan dake nang·naba good evening. Babu Gaming Boy, like baksa natenga. Meghalaya TV, hai attamnam like natenga, mitela Meghalaya TV nade da·osa re·bajokde. Mister Leo Batchi Momin, hi, good morning natenga te. Ong·aia, good morning, same to you. Good morning, Mister Leo Batchi Momin, nang·naba. Mai ong·a, Mister Meghalaya, oh, Mister Meghalaya, Meghalaya TV. Da·alsa niksoade nang·ko. Babu Gaming Boy, gital dongode angchiba re·babone, angaba knalo gualjawa, dakchakaibo natenga. Truman Sangma, mitela nang·ni YT symbol-na. Momin Mix Vlog, namengama Miss, mi cha·jokma na·ara natenga, oe cha·jokba. Bijakde toja, tomato, sobok, alu bhajia, dakemingna dal utan a·kam chitni taria. Bijak toja, daksuja. Do·mi TV channel, Tibatson Mix TV, comment check natengjok, comment check ka·bona. Meghalaya TV network kharap madam. O. Dakpile a·brisama. Henison School Mix TV town-niko jikgipa ra·bo. Unode network free man·gen. Kumkum Momin comment check natenga. Henison School Mix TV. Nisali Watchi Momin love plus on·atenga. Teng·silchi FF hi natenga. Hi Teng·silchi, nang·koba rimchaksoa. Angni chonbegipa LS-ona re·bae bakko ra·anina angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Teng·silchi FF nang·koba. Momin Mix Vlog. Momin Mix Vlog. Namjokba miss natenga. Oe namoba namjok cha·jok. Namaha namade. A·kam chatani tariani gimin name nikaijok. Henison School Mix TV. TV Marak YT comment check natengjok. Comment check ka·bona. Emina Chibasar Momin, hello. Good evening, madam, natenga, rimchaksoa. Chibasar Momin nang·koba ne. Mi cha·jokma, Chibasar Momin, Dipanjal, mai. Dipanjal hi natenga. Silgres S Marak, hi madam, attamnam sister natenga. Madam bara sister bara ga·sujok mitela Silgres S Marak. Pilat Mix TV, YT symbol, love plus on·atenga mitela, love plus on·atanina, Teng·silchi FF town-o donge network-na dila natenga. Network-na dila, network-de skatang·samo. Angaba town sepang dakoba network problem ong·aia. Meghalaya TV hi attamnam Teng·silchi natenga. Chibasar Momin hi nono Teng·silchi namengama natenga, nono Teng·silchina namengamana. Teng·silchi FF aganatenga, attamnam nang·naba apsan dake natenga. Meghalaya TV-de wilwil taienga, wal net namtaijaengahana. Ringrang S Manda. Hi attamnam sis natenga, mitela Ringrang S Manda, nang·koba anga blue dakatna. Maidake man·jaengasai. O, man·jok. Misali Watchi Momin, wai, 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 wai kam natenga, iao, ga·sujok. Teng·silchi FF namengaba natenga. Henison School Mix TV, hi gitalrang dongode, angchiba ibarim. Angaba gualjoba indiba comments ka·e donang rimbone natenga. Comments ka·e donang rimbona. Meghalaya TV, hi attamnam Teng·silchi natenga. Lagi mangna Meghalaya TV mi cha·jokma, mai bijak cha·jok Teng·silchi natenga. Teng·silchi FF attamnam gimikna natenga Teng·silchi FF bamo. Silgres S Marak hi angchinaba gitalrang dongode re·ba rimbo ripengrang angaba gualjoba natengamo. Ringrang S Manda, namengama sis natenga, oi namengaba. Nampaenga, nokgipani ka·satimo. Chibasar Momin anga mi cha·jokba madam, je bijakde do·o gominda song·a oio tojokbamo. He dal·de be·en ra·cha. Momin Mix Vlog, hi gitalrang dongode angchiba re·ba rimbora gualjoba angaba natenga. Hi re·angchimbona, hi gitalrang dongode re·angchimbona gualjona. Silgres S Marakba bulbulengjokna, net namjaengjokna. Ai gitokmai ong·aisai. Chenia YT Gaming. Good morning, abi, abi, bajok. Good morning ma, good evening. Ayo, good morning nisamo. De ong·aiabamo. Saksa nang·koba, Misali Watchi Momin, wow. ww.com, ayo, ga·suba. Ringrang S Mandade message-kon retire ka·jok. Teng·silchi FF angade basakon 2K gapgen. Ayo, 2K gapgen ine pilenga. Namaiaba, 2K gapoba, nara 1K de ong·manjokba. Ringrang S Manda, hi, angkoba dakchakram ripengrang, watch hour baita gapjok, Teng·silchi. Chenia YT Gaming, hello, gitalrang da·alde angchi re·bana nangjawane, anga skang re·anggen, indiba ja·mano niatpabo. O, Chenia YT chide re·angna nangjawanane, biasa re·bagenna. Mister, mai, Meghalayakon Mister, Mister ine agan man·enga, sorry ne. Meghalaya TV angade basakosa 100 gapgensai, 100 gapkujani na·ara. Tol·aijokma na·ara. Mister Liubachi Momin, hai anga sakgittam gapna 03 nangenga. Come on guys, natenga. Re·angchimbona hai. Chene YT Gaming anga check ka·e re·angaigen natenga. MN Sangma, hello, bochi, adade nokoanma, nokongja, ua maiba saniba, bi·sani maibako cha·ne re·angnabe bide. Birthday-ko, Meghalaya TV, tela nang·ni YT symbol-na, Garo Mix TV channel like baksa re·bajok Miss natenga mitela, Garo Mix TV nang·koba Woman Mix Vlog. Gitalrang dongode comment ka·atbone ripengrang natenga. New Bird Mix TV hai. Tamnam natenga. Man·dikade receive-ja. Do·mi TV 39, Salgra CS Marak comment check natengjok. Manuel Narbosa, Manuel Narbosa, Vamos Meter. Vamos Meter. Ma·sia ma·sia jokade, maikon dedake mingna. Chingkal Marak, attamnam, mitela, Chingkal Marak, nang·ni re·baani nanga nang·kon blue dakatna. Mai dake joksai blue dakna man·jaenga. Silvina B Marak. Hai, attamna like natenga mitela, Silvina B Marak. Na·ara live, nang·ni live-kode nika nikja, angade nang·ni live on·akode, Silvina B Marak, re·angnaba, sasaba sokan sokbaja, angonade notification-ba. Mister Liubachi Momin, Balsami Sangma comment check natenga. Nidiksranga. Teng·silchi FF, hai, angkoba niatbo, ka·saode gitalrang natenga niatbona hai. Chingkal Marak, like on·atenga mitela, nang·ni like on·atanina, Salgra CS Marak saksaba. Re·bajawama ripengrang angonade, ripengrang natenga hai, re·angchimbona hai. Gitalrang dongode Salgra CS Marakchiba re·angchimbona hai. Mister Liubachi Momin, kina dika call ka·a. Call, call, aiao, nate we gumi ka·ata. Receive ka·ja. MN Sangma angade YouTube-koba kulijajok, kulijajokakon bochi, nate. Maina. PGS Mix TV, hai angaba re·bajok madam, like baksa natenga, mitela PGS Mix TV nang·koba, PGS Mix TV, mi cha·jokma madam natenga, cha·jokba. Garo dakmesokani hai angkode, hai angade da·osa gital ong·e, gitalni, de mitela, dakode mo. Mitelbejok, Garo dakmesokani. Mister Liubachi Momin, Silvina B Marak, hai, attamnam nomil silgipa natenga. Garo dakmesokani 25 like. Mitela Garo dakmesokani, Garo Mix TV channel, hai, gitalrang re·barimboda, angaba goljoba ninga, de re·angchimbona gitalrang. Momin Mix Vlog, hai, Teng·silchi FF, angchiba knalo. Angchiba knalo niatgenba, Gualjaoba, nang·koba datenga. Re·angbona te·silchi FF bede gualjaona. PGS Mix TV, hai, angchiba re·bana aganatpura madam datenga. Jemangan gital ong·e dongenga, PGS Mix TV-ni channel-chi re·angemingna dakchake donechimbona ripengrang. Domi TV channel de mitela, Chenia YT Gaming 24 hours-ni ja·mano datenga. New Bad Mix TV, hai re·bachim angchiba ripengrang datenga. Silvina B Marak, angade leave on·a man·jade datenga. Leave on·a man·ja. Garo dakmesokani hit gital ong·jaba. Bal·ekesa roataia datenga. Nang·ko bal·ekenganin ma·siaba. Manuel Norbasa Keraju Gajol. Kero, Kero Gajol ade. Ma·sijok ian. Manuel Norbasan gipakode. New Bad Mix TV mi cha·jokma datenga, mi cha·jokba. PGS Mix TV. Bini link on·atenga. Mesaliu batchimaman, Silvina B Marak. Angna nambal on·atbo, anga ma·a, anga sikde bataigen datenga. Sinna. Rexona Vlog, hi didi, bye kaisi ho, Rexona Vlog, Rexona Vlog sokbajok. Ayo, ia bi·sako tuat kana. Ninga, di longpen ganpa. Ha? Longpen ganpa mo. Longpen? ये भी फंसे। Angan re·angna nanga. Chingara bate cha·aro da·alde salgimik. Angan re·angna nanga, ansa ska·se no. Bate cha·a ia. Uarsku bate cha·a. Ade akpen gana ian, singka sukpijok akpen gana sangan demo. Foreigner-ni me ka Bangladesh-rang ka. Ong·a ba ora. Iran. Bangladesh-ni ka·dane. Foreigner-rang bole. Ai, foreigner bang·bosranggipa an·ching India-ni foreigner-rang bang·bate Bangladesh-ode. Ai, bi·sang ningen. Nara simin nikaba. What's that? What? Manderang dongjokma. Banona sokjokchim. Banona sokjokchim. Garo Dakmesokani, Silvina B Marak, Mister Liubat, oh, lift on·na man·gen nokde Silvina B Marak natenga. Silvina B Marak, Mister Liubatchi momin mai skignok phone gitara natenga. Mister Liubatchi momin kia kom kom riksuna vlog thum jake madat karo. Mister Liubatchi momin WhatsApp gita skina man·aba Silvina B Marak natenga oe. Man·gipachi skibo. Na·a lift on·e nikujane. Try ka·e nibo man·aigen. Silvina B Marak. Liubat Mix TV, hai gitalrang support ka·chim. Angchiba re·bae natenga Garo Dakmesokani skang verify ka·chengbo uni ja·mano konta 24-ni ja·mano on·na man·gen Silvina B Marak natenga. Mister Liubatchi momin angni video number on·atbo Silvina B Marak ne natenga. De changgipachi on·ataibone. Bia skiataigen WhatsApp gita. Ayo, wa·alskipara ding·asa ding·srangaijok. Silvina B Marak, Garo Dakmesokani anga verify ka·na changjaengaba natenga. Verify ka·na changjaengana. Garo Dakmesokani maming daknaba nangja, verify ka·ani ja·mano konta 24-ko sengna nanggen, unasa niagratenga. Garo Dakmesokani verify ine nakataiaba uko step ataibo uni ja·man konta 24 sengbo unode man·aijokba natenga. Man·aijoknamo. Silgras S Marakde maikoba seta songmon, Jaseng Sangma TV angko dakchakatjokma normal natenga. Nang·ko mijalan dakchakata. Oh, Robibar salon dakchakatjokba nang·kora. Robibar salon dakchakatjokba nang·kora. Jaseng Sangma. Anga saniba saniba comments-ko poraichangama. Oh. Poraichangja. Poraichangjabamo ripengrang. Hai comments ka·atbo. Comments ka·ataibo da. Silgras S Marak, angode network namjaengani, silsanating, oh, mai dak, ayo, network namjaen namen neng·nikamo. Mister Liubatchi momin on·a baby, on·at baby bo, Silvina B Marak, number changna sikode, number changna sikode tol·e aganja gimikko dakna nanga, anga skiataigenba nang·ni sika changna sikode inesa natenga. Jaseng Sangma TV, Jaseng Sangma TV o nina gualenga konde normal natenga. Robibar salon dakchakatjokne Jaseng Sangma nang·kone. Dome TV channel, Silvina B Marak, anga nang·chi re·angachim indiba na·a comments off ka·a maming ong·jaba darangni nokdangon indake ong·aia, Isol nang·ni noktangna patichina natenga. Silgras S Marak, ho·ero sister natenga. HK Marak maikoba aganatachimkon comments-kon donujok. Poraibone. Comment bon·jangjok. Jasing Sangma TV sile nikjok, nang·koba normal nateng o, mitelani. Jasing Sangma TV. Garo Sangma TV, hi madam attamnam nateng, hi rimchaksoa, Garo Sangma TV, nang·koba. Silgras S Marak, hi golpo rimbora, ripengrang nateng, golpo rimbora. Arataba golpo ja·ode. Silvina B Marak, Do·mi TV channel-o mitelani. Mama nang·ni angna bi·chakatanina angaba re·anggenne mama singbo natenga. Jasing Sangma TV ripengrang, dongjama ha normal natenga. Singbo dongama dongjama check ka·bo na·song. Garo Sangma TV mi cha·jokma madam mai bi·jak song·a cha·jokba dal·e dal ritaia nemingna sobokming alu bhajia, na·kam chutney tariaia bi·jak dongjaba. Na·songan bi·jak tukalenggen. Mai bi·jako cha·chima. Comments bon·jangjokba. Comments ka·tokboda ripengrang. Witon CH Marak maio. Ma·sija nang·ni comments-kode. Skatang comments ka·aia. Nameba ka·ja. Jasing Sangma TV. Na·ara mai Sangma normal, nate M Sangma angade. Garo Sangma TV. O, chingaba ka·rek song·aia, bi·jak dongja, natenga. Do·mi TV channel. Hai, hai ripengrang, angchiba re·babora, angaba re·anggenba. Re·bajaode angade katgnok nate. Katgnokna. Aio, katangkunabe re·angtokaigenba. Hai ripengrang re·angchimbo hai, dakchakrimbo. Do·mi TV channel-koba dakchakchimbo hai ripengrang. Silgra CH Marak. Angode da·ororode re·bagipa dongjaenga sesal natenga hai dongjaenga re·angchimbo gitalrang dongode. Garo Dakmesokani indiba mobile ge·gni. RM3, RM-ode live on·na man·jani Silvina B Marak. Angni mobile ge·sa 3 RAM donggipaode on·na man·ja, 4 RAM donggipaosa live on·na man·aia ine aganatenga. Oemo. 2 RAM, 3 RAM, Channel-de ong·aiaba atenga. Jasing Sangma TV o, angaba M Sangmaba abi inatenga o. Na·ba M Sangma. Biton CH Marak, amde sija Biton CH Marakni te. Comments ka·akote. Kai oe abi inatenga. Biton CH Marak mai inatenga. Mai Madonna, you are my Sonia. Man·ai ode gimikchin man·aigen two rems, three rems, four rems. Baita members-rang ong·jok, Sibina D Marak. Dome TV, oh sorry. Mai pang. Pengkris Sangma re·bajok abi inatenga, mitela, Pengkris Sangma nang·koba. Pengkris Sangma nang·koba, demelanga nang·ko. Bro dakatnani. Mister Liberty Momin angni comments-ko poraijama, aiao. Pausa, nang·ni comments-ara. Aiao poraijokba. Angade donchenggnok ne ma, damjengipako poraijokba. Ta, chala na, tona mana. Na·ba. Mister Liubatchi Mominba. Garo Dakmesokani TV net namjaengabe, we, net namjaenga we. Witon CH Marak hiom ma·sijade poraina bini comments-kode. Garo Dakmesokani, haha, Dome TV channel brother, one rems, one rems man·bata leave on·ade inatenga. One rems man·batana. Leave on·ade. Silgra CH Marak, Witon CH Marak, nang·china re·angachim comments off ka·a maina inatenga. Ai, da·alde mai dake comments off ka·tokenga. Mister Liubatchi Momin haha ka·ding·atenga nidiksra nang·ka. Tol·e tol·e ong·na comment poraijana maijana ine tol·koken angko. Ara Sandobat CH Marak. Hello sister, namengama na·ara da·o. Da·ora mo sister, angaba da·osa re·bajokne ripeng like baksani sister inatenga, de mitela Sandobat CH Marak. Na·ara angko ma·siani, angko ma·sia gita comments ka·ade. Blo dakatne. Witon CH Marak, emoji on·atenga, mitela, nang·ni emoji on·atanina. Sandobat CH Marak, arode na·ara mi cha·jokma, da·oara mo sister, aro mai bijakkosa cha·aming mo sister inatenga. Bijakara dal ritaia, maiba sobok, alu bhajia. Nakam chatni tariani, bijak toja chingade, Mister Liubatchi Momin, ka·ding·atenga, chu·bilsrokemingna bide. Sandobat CH Marak, like, 100% full support ka·engana mitelane. Dome TV 39 tojaba live on·ade. Toljaba live on·ade. Man·aiaba brother Garo Dakmesokani inatenga. Live on·ade man·aianaba. Aganatenga Dome TV channel. Witon CH Marak. Hi. Love plus on·atenga. You can inatenga. Yes, I can. Sandobat CH Marak. Oh, da·nang ma·sijaba. Adisoba ma·sigipa comments ka·engani chanchimingni sing·atengaba. Sandobat CH Marak mitela. Nang·ni aganatanina Sandobat CH Marak maiko. Sandoba siachimara hai na·ara. Banonichimo sister aganatbo. Nisogipachimaman leave on·ade, jedakgipa lemoba. Poraigen aba. Dakjak ake. Wargen Sangma. Abi attamna matenga, mitela, Wargen Sangma, Biton siachimara, mitela, thank you. So, Silkra siachimara, Sandoba siachimara, re·angachim video ninaba, me dongchangbajok, me dongchangbajok ja·manosa dakchakatai nokni natenga. Merio K Marak, hello, buri, like baksade mitela, Merio K Marak, nang·ni like baksa re·baanina. Mi cha·jokba. Mai bijak cha·a, Merio K Marak, Silkra CH Marak, Biton CH Marak, na·a comment on ka·bora, natenga. Sandoba CH Marak, dakeming nade, angade MB bon·jokne, sister natenga, aya. MB bon·jok nara. Saka, re·angbochi. Biton CH Marak, mitela, nang·ni glass ge·sa on·atanina. Ai, sakani. Iya. Rami Mix TV, hi, madam, like baksa natenga. Mitelbea, nang·ni like baksa re·baanina. Rami Mix TV, Garo, sorry, Garo Sangma TV, maisa angchide saksaba, maisa angchide saksaba. Kraidis, hi, gitara natenga, Kraidis Marak, Merio K Marak, kam cha·jolota. Mani tangsa nanggen bochi tangsa. Aya, aya ba. Adasaba. Wargen Sangma. Abi nang·chi net loading-ade we. Namjaenga. Rami Mix TV angni members de tang·onan bilongengade. Salprakon sak 25. Ege digi tang·onenga. Members-rangan unsub ka·e katenga sai date haida. Ka·na gongbeane unsub ka·na gongbea. Biton CH Marak. Jakpa dokate mitela. Garo Sangma TV comment poraiakon tongsa knaya bi net namjakon we namjaenga we. Yang, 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 yang. Net namjaenga. Wargen Sangma angchiba re·barim natenga. Hai, Wargen Sangmachiba re·angchimbona hai, ripengrang. Net tik ong·jaenga. Comments ka·achimboda, hai. Net namjaeming tang·dojaengani comments ba. 9395. 9395. Ia sana number on·atengjok. Rami Mix TV tang·onanan ga·suenga. Tang·onanan ga·suenga members ba YT-kon jakkalna sikjaengjok angade madam natenga io emo meken dakpile tang·onenga. Sak 25, 26 dake tang·onjachimde. Batbegipa sak 10. Angoba sak 17, 16-de tang·ona. Domi TV channel, hello, Mama Garo Sangma TV, William Nagal 2 Samanda ramako niatjok, bilsa bon·nisa, bilsa banonisa mama na·ade natenga. Banonisana. KD Sangma Vlog, 34-gipa like, roll number sama, oh, roll number attamna madam de, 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 na·a 34 roll number sama de, de, mitela ne. Haina, ayo, Biton CH Marak mitela, na·ni emojina, Garo Sangma TV, Ti·gite TV chiba re·angjokni, angkoba gualnabe natenga, Ti·gite TV chiba re·angjokna, gualpanabe namo. Garo Sangma TV, Garo Sangma TV, o, anga Risuni, o, na·ade Risuni samo. Ayo, sina, ja·a gimikna ba·ra pingko bisa. Mirangde cha·jokma madam mai bijakko bitiko cha·aha o, bijak bitide dal·de te·rik sobok, indake mingna alu biti song·a, tomato biti song·a, demna dal ritaiane. Walgen Sangma Biton CH Marakkoba niatjok. Na·a video comment off ka·ade, comment ba man·jahane natenga. B2 edit, hai abi like baksa re·bajok, mitelbejok, nang·ni like baksa re·banina, B2 edit. Jasing DC-ra Official TV dakchakatjokne, sister like baksa natenga, de mitela, Jasing DC-ra Official TV nang·koba, nang·ko follow dakatnane. Nang·chiba re·angskagen nangane. Dakchakatskagene, Jasing. KD Sangma Vlog, hai attamnam sakantiko natenga, sakantinan attamnamna. KD Sangma Vlog agan natenga, TV, Domi TV channel o, na·a Risu nisama, mama Risu. Mama Risu badia gittimni mama natenga. Badia gittimnina. KD Sangma Vlog, hello, gitalrang natenga, Nitus Bolware Vlog family. Hi, good evening, ma'am, like baksa re·bataijok, ma'am, mitela, Nitus Bolware nang·koba. Witun CH Marak. Witun CH Marak. Hi na bole, okay mai natenga. Jasing DC-ra ade ma·sija nang·ni emoji-kode. Nang·ni mai comments-kode. Jasing DC-ra Official TV comment ka·e donbajok sis natenga de mitelbejok bro nang·koba. Garo Cinematic Vlog, hai angade da·osa re·baengade de mitela, Garo Cinema mitela, nang·ni emojina, Garo Sangma TV, Domi TV, sengbomo. Dome TV. Te ong·aigenba mama natenga Dome TV channel. Garo Sangma TV, o Risu, Babu Kunani, Belpara ka·mani, o Babu Kunani ha. Risu Babu Kunani. Comments bon·chakjokde. Jasing Bisira Official TV bade songnisa sis nade anga William Nagalin. Jasing Bisira anga William Nagalin ne. Silkra CS Marak YT symbol on·ate mitela, nang·ni YT symbol on·atanina. TS Sangma Official 64. Hello, madam ji, like baksa re·bajokde mitela. Nang·ni like baksa re·banina. Comments bon·changjok. Silkra CS Marak. Angnide nambalde dal·ba. Angni membalde dal·ba sakchet tang·ona sister nateng. O, aio, meke. Da·ode angade dakpile tang·onade tang·ojajok sakgittam, sakbri, sakgittam, sakbri dake tang·onenga, tang·onade. Garo Sangma TV, William Nagar bade gittimni abi na·ara natenga. O, angara ebani baijani. Baija gittimni ne. Wargen Sangma, Jasing Bisira Official TV-koba niatjokba comment check natenga, Wargen Sangma. Niangjokna, niatjokna Jasing Bisira nang·koba. Babu Gaming Boy, badia baijani abi natenga. Baijara baija, William Nagar baijanira. Garo Sangma TV, o, ma·siaba natenga. Baijako ma·sia? Ma·sigenba. Mitun CH Marak, mitela, nang·ni emojina. Tuna skbaenga angade. Silkra CH Marak hai, gitalrang dongode. Sengengaba angara da·al re·angaba natenga. Biton CH Marak okay natenga. Thank you, Biton CH Marak. Mitela bro comment ka·e donbabone, ong·jaode ma·sijawa natenga, Jaseng Tisira Official TV. Garo Sangma TV. Ui, angni gumian Williamnagarniba. Oh, nang·ni gumian Williamnagarni. Williamnagar ong·oba de gittim ong·gen. Aratba·engjok ong·ode. Samgongni abio. Samgongni. Mithun CH Marakchide mai bilbil ing·jokda. Man·jaha, man·jawaha gualna nang·ko, hai attamna natenga, mitela, attamna apsan dake nang·nabamo, Walgim Sangma, Jaseng Tisira Official TV, anga comment ka·e donbajokba, kantirongkoba dokbajokba natenga, kantirongkoba dokchepajokna. Jaseng Tisira, oh, maiba Walgim Sangma, Jaseng Tisirachi re·amina. Kantirongko dokchepe donbajoknane. Garo Sangma TV, na·ade ma·sijawa be na·songde chel·kala oe, chingni chel·aba Samgongona. Florina Mrong, hello, live malik dating, hai, rimchaksoa Florina Mrong, nang·koba man·jaha gualna nang·ko, namchimengama ripengrang gimikan natenga, namchimengamana. Mithun CH Marak, you want me, okay, natenga. Florina Mrong love on·atenga mitela, nang·ni love on·atanina. Garo Sangma TV-o angade namengaba mande bang·mang. Crazy Marak tang·onjokde angade natenga, aiao, na·ba tang·onjok. Do·mi TV channel, Jaseng Tisira Official TV, angaba biao mi cha·e re·bajokne comment check natenga. Biao mi cha·e re·bajokna comment check ka·panamo. Mai bi·jak mi cha·jok, host malik ratenga, dal·e dal ritaia, alu ming sobok bhaji mingna. Tisan Koksi like baksa re·bajokne abi, abigipa natenga mitela, nang·ni like baksa re·banina. Na·a gital ong·e re·baode, angni video-ko nimingna comments ka·e donangbone. Gitchakba smate donangbo, Tisan Koksi. Jasing DC Official TV knalona seng·bo, brother, da·o re·angode. Back ong·aigen uni gimin seng·bo, back ong·jokode. Dakchakeba namgni dongjawa uni gimin seng·bo we. Dakchakeba namgni dongjawe senggrikbo damo. Credit Marak ang agre bang·e dakchakoba tang·ona hani nate we tang·ona nawe bang·e dakchakoba na·a salo batbegipa sakbri sakbongaranghan dakchakna man·aiana. Sakbri sakbonga dakeranghan dakchakna man·aiana. Sak 10, 15, 20 dake dakchakode tang·on petpetaianane. Pensi Sangma hai abi attamnam rate hai nang·na apsan dake attamnam Pensi Sangma. Mi cha·jokma, namengama, Pensi Sangma, man·jawaha gualna nang·ko, o, namaijokba natenga, Biton CH Marak, mitela, for you emoji, thank you so much, for you emoji, Biton CH Marak, Barnabas Marak, hai angaba re·bajok madamchi natenga mitela, Barnabas Marak nang·koba, Chiran Panti TV, hai like baksa re·bajok sister nane mitela, Chiran Panti nang·koba, Biton CH Marak, ma·sijade, comments-kon poraina tangja. Garo Sangma TV, mitam sengsrapja, 24 hours mangmang phone sengsrapbebejamo. Kataia unsubscribe ka·e kataiana manderangba. Jasing DC ra Official TV, jerangan gital sengaibo, knalo dakchakatgen natenga. Sengaibonane. Jasing DC ra Official jerangan gital re·baebo knalo dakchakatgen natenga. Do·mi TV channel oe. Mitamrangde sengnaptokja back daktokaia natenga oeba. Daktokaiaba daknabe ripengrang mo. Dakchakjok, dakchakjok, re·angjaode, re·angna gual ong·ode, re·bakuja ine aganatbo mo. Re·angaigen. Biton CH Marak, you want to me? Okay, nate. Garo ma·srangjama. Na·ara gipin jati ong·jachimde. Chiran Panti TV like on·atenga mitela, like on·atanina. Tuna sikpaengjok ong·ade. Mikron dal·e niatoba man·chakjaengjokne. Chiran Panti, chibi, hai ripengrang, angchiba namnikode, angaba gualjawaba natenga, hai namnikode re·angchipona hai. Gualjawanamo. Demalin B Marak, hai waltingnam abi natenga. Mitelbejok, Demalin B Marak, nang·koba. Waltingangbebejokma. 7:30 ong·aitokamo. 8 baji ong·na bang·jaengaha. Garo Sangma TV, Jaseng DC Rachi re·angjokne, angkoba niatpabona natenga hai, Jaseng DC Rachi re·angjokna niatpabona hai. Jaseng DC raba niatbonane, Garo Sangma TV-koba. Tuna sikbaengjok angade. Do·mi TV channel, mitela nang·ni YT symbol-na. Chiran Panti TV, YT symbol la plus ong·ate mitela, la plus-na. Vulcan Edit, hai like baksa attamnam madamji natenga, mitela. Garo Sangma TV, angade dakchakode manderang gita katpilja, kaket ong·esa dakchaka, A·chik skako tol·e lap dongja oe. Angaban re·bajaoba katba katpilja, ra·ba ra·e pilja, an·tangni on·atgiminkode, an·tangni ka·sae on·pilgiminkode maina ra·pilgenmo. Manderang ra·piltokaiamo, ra·pilnabe. Jode re·bako jong·ode aganna man·abamo, da·oni gita comment-rango, an·ching comments-rango nika ong·ode, na·ade re·bakuja inemingna aganna man·aba. Ra·pilnabe mo, katpilnabe. Jaseng DC ra Official TV, angade tol·e cha·gipa ong·ja, jean re·baa indiba. Maina tol·gen, maina tol·ako jakkalgen mo. Vlog Video Official Channel, hai like baksa sokbajokde mitela, Vlog Video Official Channel nang·koba. Garo Sangma TV, oe abi nang·kode ma·siaba natenga. Garamix TV channel, Garamix TV channel, Do·mi TV channel, comment check natenga, comment check ka·bona, Witon CH Marak. Mitela, lightning emoji-na. Angchiba gitalrang natenga, Vlog Video Official Channel, Raksam TV, hello, sakantinan attamnam, namtokengama ripengrang natenga. Sakantinan attamnamna. Namenga angade indiba ripengrangsa namama namjaenggenmamo. Angade name dongpaenga. Da·ode Nokgipa Isolni ka·sae dakchakachi nampaengamo. Raksam TV, na·ara namengama, mi cha·jokma, misa liubatchi momin, bede tusi timengjok indake, indake, indake dakangjok bedemo. Tuna sikengjokna ua misa liubatchi mominde. Tusi dimpile ruaiana daken. Aba tunade sikengjok, dakwa. Chakchiken, da·o minit 5. Da·o minit 5. Chakchiken. Soba sobarang dakchakrikna nanga ong·ode, dakchakrikbode anga da·o minit 5 senggen. Simangna somaiko on·gen mo. Misa liubatchi mominde tusi dimtai taiming full support ka·enade mitelane. Misa liubatchi momin Vulcan Edit. Miksonganiko mesokatenga. Maikon miksongenga, full support ma dakatengana. Dakatenga. Garo Sangma TV angade dakchaka bang·jok. Da·si pringoni ka·saode angkoba. Angaba 24 hours-ni ja·mano re·anggen atenga hai ka·saode. Re·angchibona hai. Kompiram-ba sokbajok. Hai Kompiram, nang·koba rim·chaksoa. Jaseng Disira Official TV kobor man·soani gita ia live malikde cha chiniba rite on·ja. Cha chiniba rite on·jade, date. Da·o live matchotjoko ringe ang tokbadamo, da·o golpo matchotjoko anga na·songna rite on·atgenbamo. Jaseng Disira, na·aba ringe angna man·gen. Da·o anga live donjokono rite on·atgen. Cha, dud jime mingna, biskut tuako on·e mingna cha rue on·atgen na·songnane. Misa liubatchi momin maiko aganatenga. Tugrip jokchim tusi. O, tugrip jokchim angade mikrak pil·jokna tege. O, mikrak pil·asajokna bide tusi chipjokchimna. Gara Mix TV channel namtokenga konba ripengrang ate. Raksam TV ui namengaba mide cha·aha, kobi bhajia cha·a, o, kobi bhajiama. Chingaba dal·de, dal·de mingna alu, kobi, tomato, o, alu ming sobok, tomato bhajiaba dal·de. Hai vlog ka·atbo, hai vlog ka·atjokba, da·sin vlog ka·manjokba Kompiram nang·kora. Kompiram na·ara angni gitalgipa ong·genchim ong·ode comments ka·e donangpabone Kompiram. Ake cha·na namgipa Kompiram, angade cha·na sika Kompiramkode ake cha·atagenmo. Raksam TV oe namengaba mide cha·a kobi bhajia. O Kompiram, angade cha ringjawa miksua. Mikosa cha·gen, o, miko cha·gen, de cha·aibo mikoba, miba donga. Sobok bhajiako cha·ma cha·joma, sobok bhajia donga, bijakdene. Comments bon·changa. Aba tuna sikenjokne. Mobile nita·ting tingna. Raksam TV nang·ni bi·jakan tobatjokde inatenga. Miton CH Marak okay inatenga, Kompiram o nang·kode ka·jokba live malik chengunin, o chengunin ka·jokne. Kompiram anga nang·chi re·angma re·angkujama sai. Kompiramchi re·angkuja kune anga phone ge·sa re·kunane. Jasing G Sira Official haha ine ka·dingtengamo. O, phone ka·atenga. Phone ka·atenga, wari receive-ja. Saoba ka·atenga phone. Dilsangni phone-o. Ha? O, receive-ja meja de. Tela, Miton CH Marak, Garo Sangma TV angaba. Saobakon. Hello. Angaba tusina sikengjok abi bye bye ne inatenga. O, de tusibode. Vulcan Edit angnide gitalrang dongama, dongjama. Ma·sipilsajok gitalrang dongoara angchi re·baibojok anga unode niatna. Anga unode niatna man·ainok inatenga. Phone bi·ata. Vulcan Edit angnide, oh sorry, mai. Anga double double poraiengane. Miton CH Marak, you have any K? Ikon. Raksam TV tusina sikengjokma madam na·de ui tusina sikeng da·alde angade mai dakengase. Dake mobile nia ru·utangjokode tuna sikangaia. Tuna sikade ong·jarong ade indike dakna ong·a. Ru·ute mobile nina man·ja, dengmuna ru·ute mobile nijokode. Dake tuna sikangda dakaenrong. Mikronrangan. Name nina man·jajok. Diba di gipin chikon dake nia ong·ode. Dake ni donga ong·ode namaia, namplaia tuna sikaba. Tuna sikaba dakaba namplairong. Tuna sikang aga dakanga nokrang dake, mikronsa rongchonrurunga nokrang ade. Jasing D Sira Official TV angade donchengnani siste walnam gimikkonde. Bye bye walnam na donchengnani jokon. Donsen TV tusi dimu, tusi dimuengjokde madamde. Tusi dimu. Dake ru·ute nijokde tusi dimu agita dakaia we. Angade. Donsen TV, na·ara gital ong·ode comments ka·e donangbone, gitchakbako gisimate donangbone, Miton CH Marak, you can get more info hai inatenga. Vulcan Edit de donchengna angade madam bye bye dakainokde bye bye, bye bye. Phone ka·enga, saniba mobile-oni charge ka·e donenga manderang. Dakple gam·a volume-ba. Okay, mara. Mitela, nang·ni YT symbol-na. Raksam TV, na·ara rake kam ka·ama, tuisini sike, rake kam ka·ja. Rake kam ka·jaba sabe sing·gnang tuisini sike mo. Mobile ru·uti nijokode angni mikronde tuna sike dakaia anga an·tang manchan daka. Sandeep Tiwari Official Hall. Sandeep Tiwari Official Hall. A·chikan ma gipin jat ma ma·sijok ong·ade. Bitun CH Marak, hi na, come you have some. Ma·sija, ma·sija. Credis Marak, hi, gitalrang dongode, natenga gitalrang dongode, re·angchipana hi, ripengrang. Hello, mera naam lo, natenga, mera naam lo. Gimataha na·angko attamnam sakantina natenga. Tuna skangenga hani budi dakaiba. Tunade skoja angade. Tuba mobile ru·uti nina man·jaro. Sandeep Tiwari Official ka·dingatenga. Witon CH Marak, you want to, you want M, okay, natenga, io ma·sichipja, English-koba seaba ong·srangja, name rongtaleba, English-chiba. Meriu K Marak 24 ja·mano niatgen ingipako bebe ra·nabe ripengrang gual chiptoka gimikan dakchaka ja·manode nate. Gimikan dakchakja ja·manode nate. Ue, mitam guala, mitamde dakchakbebea. Ong·naba donga, angnaba gualgiparang bang·a doba ade. Re·baja niba aganatjajok, okpok amatjajok, chrimrim dongaijok. Mijangni sakbonga dakchakatgipa re·baja. Raksam TV anga an·tangba bang·e phone nina man·ja tusina sikaia. Oe, dakaiaba are TV-ko nina man·srangjaba angade. TV-ko nina man·srangja tuna sikaia. Bitun CH Marak, you had any luck? Thank you so much, Bitun CH Marak. Dimna pena donche nokmamo. Na·simangba dakchakgrikna dongjajokkonbamo. Donche nok. Na·simangni re·baeba kol anini mitela. Na·simangni full support ka·anina mitelbejokne, ripengrang, debina changgipino grongtainamo, knalomo. Bye bye, dakenok, sakantinan walnam, good night, sweet dream, mo. Bye bye.